Parid Roma nakle Amari Roma cidime Svako nestara košle Svako nestar paldime U Romaneja svenge korole U Romane Dukenge kashuke Ako amen na ikerge mamen Svako kagazine lamen Romalen Çavalen Amarova diyalo Akana Madaran Malacan Romane da yatar soviyan dilam Amendar sareva kere Uçenem kotarale Gitsel olum ya isirat romano Amen caro devel baro Nek shungyo giliamari I sudbina romani Perjanen hem moja vera Ahmenda sim manša Romane Čavalen Amarova tijalo Akana Romane da yatar soviyan dilam Bravo dile ya chiamare Mangaya o angulipe O terene ale
Olay amaro avutnipe Yekipe amaro Teo bel zoralo Yekekeske piko teo va Idukte ua. Fangen wir an. Erstmal, liebe Gäste, ganz lieben Dank, dass ihr hier zahlreich erschienen seid. Also in Gedenken zum 8. April, Roma Day, werden wir später in Ausführung von meiner Wenigkeit, werde ich vielleicht ausführlich darüber ein bisschen reden und erklären, was halt, wieso ist für uns Roma 8. April ein wichtiger Tag. Vorab, bitte erlauben Sie mir, mich vorzustellen. Mein Name ist Sergio Sali, geboren in Mazedonien und lebe seit 1995, 96 in Bundesrepublik Deutschland. Hier habe ich meine Sozialpädagog absolviert. Nicht jeder Roma ist Bettler, sondern auch wir als Roma haben wir unsere Qualitäten, die wir hier vorbringen wollen. Bitte gestalten Sie mir heute kurz zu erwähnen, warum, wieso, weshalb wir uns heute versammelt haben. Wir wollen gedenken und bedanken für diese wunderbare Manifestation, die heute stattfindet, unter der Flagge von Roma bzw. Verein Romano Kulturno Centro e.V. Verein. Ich als Moderator werde Sie heute begleiten durch das Programm. Das wird circa eine Stunde bis 2 dauern. Wir entschuldigen uns erstmal für die Verspätung. Da gab es wohl irgendwelche Unstimmigkeiten, müssten wir uns ein bisschen auch abstimmen und deswegen ich bitte um Entschuldigung. Wir dürfen nicht vergessen, im Namen den heutigen Tag, wo wir uns versammelt haben, hauptsächlich geht es darum, dass wir unsere Feier des Roma-Tages und Gedenken an Herr Bayrami Haliti, Romano Kulturno Centro e.V. wollen wir widmen. Bitte ich um einen Applaus. Ich werde Sie begleiten mit der Eröffnung und Einführung in das Programm. Wer war der Herr Bayrami Haliti? Auch ihn wollen wir heute den Tag widmen, indem wir sagen, der Herr Bayram Haliti war ein Politiker, ein Journalist und ein Schriftsteller. Und ich möchte gerne Sie bitten, 1 Minute Schweigepflicht von Herrn Bayram Haliti zu widmen. Bitte die Musik ein bisschen kurz aus. 1 Minute bitte Schweige für Herrn Bayram Haliti. Meine Damen und Herren, vielen Dank. Ich will Ihnen gerne mal kurz vorstellen, unser Plan des Programms heute, damit Sie wissen, was uns so erwartet. Zugegebenermaßen, wie ich mich schon mal
angekündigt habe, wir haben uns heute verspätet. Ich möchte gerne, dass Sie uns entschuldigen. Nachdem wir die Ehrung und Gedenken an Bayram Khaliti nämlich durchgeführt haben, der Politiker, Journalist und Schriftsteller war, erwartet Sie die Videobotschaft von Herrn Orhan Kurteshi. Das wird eine kurze Erklärung über das Ereignisse in Gilane, Kosovo und Metochien, einem Video auf dem Projekt vorgetragen. Danach wird eine sehr gute, wie Sie hier feststellen können, eine Musik, so wie wir uns auf diese Art und Weise artikulieren wollen. In der Regel lautet das, was jetzt um uns alles drum passiert. Es gibt Menschen, Nationen, die sich wehren mit Waffen. Wir Roma wehren uns mit Musik und Liebe. Das ist unsere Art zu kämpfen. Generationen, seit wir denken können, wir als Roma-Community, haben wir nur gekämpft mit Musik, mit Liebe, mit Ehrung und 100%iger Verlass auf uns als Roma. Bitte begrüßen Sie heute mit mir den Herrn Orhan. Poštovani, danas se okupljamo kako bismo obeležili Međunarodni dan Roma. Dan koji nas podsjeća na bogatu istoriju, tradiciju i doprinos Roma širom sveta. Romi su narod sa velikom istorijom, bogatom kulturom i snagom. Kroz muziku, umetnosti, zanata, ali i kroz hrabrosti i otpornosti, romske zajednice su ostvarile neizbrživ trag. Ipak, uprkos tome, često su suočeni sa izazovima diskriminacije i nejednaka prava. Naša borba nije samo prošlost, već i sadašnjost i budućnost. Kao društvo moramo nastaviti da se borimo za jednakosti prava, obrazovanje, radno mogućnosti i poštovanje. Moramo biti glas onih čiji je glas često se dopire dovoljno daleko, ali ono što želim da naglasim danas jeste snaga zajedništva. Naša kultura je bogata, naše zajednice su jake, a naš doprinos je veliki. Svako od nas može biti deo pozitivnih promjena kroz edukacije, međusobne podrške i solidarnosti. Zato danas pozivam sve nas da se posjetimo ko smo, odakle smo i odakle dolazimo i gdje živimo. Da idemo, da gradimo društvo koji ne poznaje presude, već samo poštovanje, jednakosti, pravdu. Hvala vam što ste ovdje danas i što zajedno činimo svet boljem mestom. Srećan 8. april, Dan Roma. Hvala vam puno. Dragi prijatelji, Bayram Khaliti je rođen 21. maj 1955. godine u Gnjilanu. Bio je srpski političar, novinar, publicista i pisac romskog porekla. Khalitija je objavio veliki broj studije, članaka, komentara i dokumentarnih emisija. Objavljeno je u pesmi i tekstu u mnogim časopisima, a zastupljen je u antologiju romskog poezije. 2011. godine Bayram Khaliti je objavio prvi srpski romski rečnik koji se smatra prvom romskom jezikom u svetu. Rečnik obuhvata oko 500.000 reči i izraza, a objavio ga je Novosadska kuća Prometaj. Cilj rečnika je da pruža zajednički osnov za razvojne nastavnih planova i smirnica za obrazovanje, programe, udžbenike i druge nastavne materijale kao ispite u školskim sistemima Srbije. Knjiga je namenjena svima onima koji se bave i koji će se baviti romskom jezikom. Bayram Khaliti nije među nama, neka počiva u miru. Amin. Hvala puno. Dankeschön. Ich habe jetzt auch Serbisch gesprochen.
Also, das war einmal die Vorführung von Herrn Orhan Kurtishi, der Mitglied der Romano Cultural Centro e.V. Meine Damen und Herren, sehr wichtig, ich werde versuchen, auf deutsche Sprache für uns sehr bedeutende Feier, die wir Roma und Roma-Community 8. April feiern. Ich würde gerne mit meiner Wenigkeit anfangen, das Ganze fortzuführen. So. Mangao paneptite obratinama kiromani chip. Ovem sa ste susjense akate sarine. Soalen. Сепак каквајтено Амаро празнико. Мангава стварно те почитунав. Саринентумен без разлика. Каквајтено со ме мислева без разлика котара ме наваја. Дали Таригилана, дали Македонија, дали Србија, амен сем. Сарома. Са. Према ко девелда, према ко народода, према ко нациједа, на Берисало 1971 година кој котаравала. Него сарине сина да тем Борисали лепе, баше аменге, да би тешај авдиве амен, товала мен ичтена, барем јек Романо Бајраком, јек Романо празнико, кога со забележи најлеко 2 април. Пошто тумен мангена или па повише од учисали лопе, тари организацијата келпеки германско чип историја романи, мада тани буд важно. Ме би замолинава стварно те посветинен 15-20 минута време, да ви тешаја мари историја хари романите джанала. Соске 8 април славиналапе, хем којтане уопште Рома. А кваки германско чипкава кера, кога со манги буд значајно и тано манглум па некпоти те захвалинама ко цело аудиториум, манглум те захвалинама ки организација која се опиравала на Романо Културо Центро e.V. Хем манглум те вакеравту менги джекоте ко цело свето мануша бориненапе оружје, амен боринеја, амен гиленцар, музикаја, хем амаре поезија, те амаре историја. Bitte gestalten Sie mir, dass ich mal kurz erwähne, wer sind die Roma? Bekanntlich wie jeder andere, der 8. April ist der 98. Tag des Jahres im gregorianischen Kalender. 99 Schuldjahre. An diesem Tag gibt es viele geschichtliche Ereignisse, Geburtstage und Feiertage. Der 8. April 1971 wird als Roma-Tag oder Internationale Roma-Tag gefeiert. An diesem Tag wurde die erste offizielle Roma-Konferenz in London abgehalten. Bei den Roma-Vertreter in der Rechte und Anliegen weltweit zu sprechen brachten. Dieser Tag dient dazu, das Bewusstsein für die Kultur, die Geschichte und die Herausforderung der Roma-Gemeinschaft zu fördern und gegen Diskriminierung und Vorurteile zu kämpfen. Bitte geben Sie mir noch die Gelegenheit, dass ich kurz nur erläutern, was es heißt Roma und wer ist unser Ursprung und unsere Historie. Die Roma sind eine ethnische Gruppe mit einer reichen Kultur und Geschichte, die ihren Ursprung in Indien hat und im Laufe der Jahrhunderte nach Europa migriert sind. Die genaue Zeit der Migration ist nicht vollständig geklärt, wird jedoch auf das 10. bis 12. Jahrhundert geschätzt. Heute leben Roma in vielen Ländern Europas, aber auch in anderen Teilen der Welt. Im Laufe der Geschichte waren die Roma häufig Diskriminierung und Verfolgung ausgesetzt. Besonders während des Holocaust wurde schätzungsweise 500.000 Roma ermordet. Diese tragischen Ereignisse
führten zum einen tiefen Misstrauen gegenüber der Mehrheitsgesellschaft und zum einen Gefühl des Unsicherheit und viele Roma-Gemeinschaften. Der Roma-Tag wird nicht nur zur Feier der kulturellen Identität der Roma genutzt, sondern auch als Plattform zur Sensibilisierung für die Herausforderungen, mit einem Roma konfrontiert sind, wie Armut, Arbeitslosigkeit, mangelnden Zugang zur Bildung und Gesundheitsvorsorge sowie Diskriminierung. In den letzten Jahrzehnten haben viele Roma-Aktivisten und Organisationen auf internationaler Ebene für die Rechte der Roma gekämpft. Die Anerkennung des Roma-Tags und ähnliche Initiativen sind Schritte in Richtung Gleichheit und Gerechtigkeit. Die Roma-Kultur ist vielfältig und reich an Traditionen, die je nach Region und einige Aspekte der Roma-Kultur und ihren Herausforderungen. Sprache. Die Roma sprechen eine eigene Sprache, Romani, die verschiedene Dialekte umfasst. Romani enthält viele Lernwörter aus der Sprache der Länder, in denen die Roma leben. Musik und Tanz, wie Sie hier feststellen können, das ist unsere Waffe. Musik ist bekannt für ihre lebendigen Rhythmen und Melodien. Sie spielen eine zentrale Rolle in der Gemeinschaft und wird oft bei den Feiern und Festen angeführt. Berühmte Genres sind Flamenco, Gypsy Jazz und Balkanmusik. Familien Roma sind sehr strukturiert. Die Roma haben eine starke Familien- und Gemeinschaftsorientierung. Traditionell Roma-Rollen sind oft klar definiert, wobei ältere Generationen respektiert werden und Kinder eine wichtige Rolle im Sozialgefüge spielen. Kunst und Handwerker. Roma sind für eine Handwerkerkunst bekannt, darunter Schmuckherstellung, Töpferei und Weberei. Diese Kunstformen spiegeln oft die kulturellen Einflüsse wider, die sie im Laufe der Jahrhunderte aufgenommen haben. Herausforderungen haben wir täglich, wir Roma, zu kämpfen mit Diskriminierung. Roma sehen sich häufig verurteilt und Diskriminierung ausgesetzt, was ihre Integration in die Gesellschaft erschwert. Stereotypen und negative Darstellungen in Medien und Politiker tragen zur Stigmatisierung bei der Gesellschaft. Soziales und wirtschaftliche Benachteiligung. Wir Roma sind wir benachteiligt, auf jeden Fall. Viele Roma leben in prekären Verhältnissen mit begrenztem Zugang zur Bildung, Gesundheitsversorgung und Arbeitsplätzen. Diese verstärken den Teufelskreis der Armut. Politische Vertretung bei der Roma ist sehr gering. Während es Vorschriften in der politischen Vertrauen gibt, sind Roma oft unterrepräsentiert. Es gibt jedoch Organisationen, die sich für die Rechte der Roma einsetzen und versuchen, ihre Stimme zu stärken, sowie unsere neu gegründete e.V. Romano Culturno Centro e.V. Bildung. Der Zugang zu Bildung ist für viele Roma-Gemeinschaften eine der Herausforderungen. Diskriminierung in Schule und kulturelle Barrieren können dazu führen, dass Roma-Kinder mit ihrem Bildungswesen benachteiligt werden. Aktuelle Entwicklung. In den letzten Jahren hat sich das Bewusstsein für die Rechte der Roma verbessert, insbesondere in der Europäischen Union, die verschiedene Initiativen zur Unterstützung der Roma-Integration gestartet hat. Dennoch bleibt viel zu tun, um die Gleichheit und Lebensbedingungen der Roma zu verbessern. Hiermit möchte ich mich herzlich bedanken bei jeder Einzelnen für die Gelegenheit, dass ich mich hier äußern kann und autorieren kann. Ich als Roma bin stolz und ich möchte mich dafür bedanken. Ganz lieben Dank. Ich
habe ganz kurz noch, ich möchte mich gerne nochmal bei Ihnen, ganz kurz, wir gehen weiter mit unserem Programm. Und zwar, ich möchte mich gerne nochmal bei Ihnen bedanken für das Zuhören und wie Sie wunderbar sehen können oder hören können, letztendlich, das ist die Musik, die uns hier, das ist unsere Art, uns zu bedanken mit Musik, mit Blumen. Und ich möchte gerne heute nochmal vorstellen, wer steckt hinter die ganze Musik, die Sie hören. Heute möchte ich gerne die Gäste aus den verschiedenen Bereichen nämlich vorstellen. Ganz kurz, Samutushi, Auftritt des Orchesters Ramostri Band. Besonderes Gäste aus den verschiedenen Bereichen ist unsere legendäre Seido Ramadani und seine Enkel. Seydin Etemi. Miftar ist bekannt als Zerni Gospodin. Kenan Salih und Afrim Ramadani. Lassen Sie sich bitte gesellig nochmal ein bisschen ausführen mit unserem wunderbaren Orchester und genießen Sie bitte unsere Romani-Musiker. Ganz lieben Dank. Und bei uns ist üblich, bitte seien Sie so nett an unsere deutsche Freunde. Ganz lieben Dank insbesondere, dass Sie heute sich Zeit genommen haben, hier mit uns zu feiern. Bei unseren Feiern ist üblich, bei der Roma-Feier, dass man miteinander tanzt. Und wenn Sie mögen, würden wir gerne Sie begrüßen und einmal einladen, gemeinsam zu tanzen in eine wunderbare unsere Musik. Ich bedanke mich dafür. Ganz lieben Dank. Ajde, znači specijalno Mare Romenge, Sojamaro Dive, Abdive Romengoro, znači Bakalo Dive Romengoro, a ino Samare Fralenge Gateso Šedi Sajlam, normalno orkestar Ramo Band, me ujedno sabiti, pošto Amaro kolega napominjame, ujedno mameti isto do te Marvini, dobro, 800, Aka ben pominami. Specijalno Sari Minge. Dželem ono ne drume sa Maladile bahtale romenca Dželem lungo ne dromenca Maladile baktale romenca Aj Romale Orquesta Ramo Band, bravo Ramo.
Scindem la che volo calo di clo Ni mangele a ciolatar pusto Scindem la che volo calo di clo Mangele a ciolatar pusto Ai, Romale Ai, Shamare Nazdravljam sa se. Ajde, znači, gana te mangden, znači, oterne, arica te bašalen. Poštamen, ofurane arica, čerđamo diagiri, a gana oterne arica. Te dikhaljo mameti, marvini, isto sodini, hem sa marjetranike. Ajmo, čavalen.
Супер. А клетено терне генерација Србија овола ја верчане кана мешунгјум дека са кала потекнина некако јеке малтене јеке племестр. Јек племе. Значи Србија овола ја верчане и крушкава керена перала тело крушка. А кавајтено пандаек потврда дека крушка тело крушка перала. Ај би замолнав Саринен ја капло сечавен ги. Стварно заслужа. Свака час. Браво, браво. Свака час. Океј. Амен џај подрека маре група е кратко, па после два пале џај музика или? Да бите шајте испоштујна и програма. Ти испоштујна и програма. Океј. Океј. Оромано културно центро. Прво мангелате захвалилпе баши од членство, кова сојтане учланиме. Да бите шајте од членство, да бите шајте овен ко по начин или ко начин тари организација почастинала лен, а далеја сока добинен авдиве, конечно помаре членско карте. Па далеске да замолинаја, ка повикујна секас која нав тавал телелпи членско карта. Или? А ја рекол, добро, уреду. Мека на импровизирингјум. Океј, би замолинаја ерајо Аднан Саити тавал највише келело Аднани лафи. О Аднани значи највише келело лафи. Кој мангила? Ајде, агаре, тука, кој кадел? Сарио Анаф? Тру? Есма. И Есма поделинала авдиве, а Орхани наградинала. Агаре? Океј, авдиве значи орајо Аднан Саити. Поздрав, чавален. Ајде, каплу се Аднанеска, ајде, која буслабо. Океј, чавален. Това испоштујме, само молинават ме 5 минути, само те шај, барем те доделина од членска карта. Поздрав, Рама Демири. Ако е ни АКТ или АКТ? Рама Демири, тоа веќе слика ко етери. Сада Али. Честитке баш и то чланство ко културно-мечко друштво. Романо културно центро Eigentragene Verein поздравинела, хем честитинела од членство баши Рейхане Касна Кока или германско тролото вакера. Германско. Добро. Не е проблеми. И сега па на дуј членска карта. Значи, о Романо културно центро е фао, па најпути честитинела баши и Саити Јуксела. Па ми стана познато Мангја Каванов. Ај, соске тут бистергјум. Ти, стварно ме почина те поирував. Сар, шајте бистрав, тут. Зо, Јуксела. Јуксела, соске бистергјумту. Да. Најверојатно да е проблем. Добро, офсетин кергама, окей. Поздрав джеко Селвет Али. Честитине Селвет. А каде пишинала Селвет? Аке, дик, жими мајка. Значи, мена не ми е кривица. Чавален, ме четинава само да се опишинала. Кој е Селвет? Аке о Селвети никако не јавинала пе, ке осетинала пе. Ама каде пишнала Селвет? Кој ја дава Кергјана Джанава? Грешка, добро. Грешка, ко
Кој признала пола му се прашта. Значи, Орхани признангја и опрости најлески. Техничко грешка, да. Добро, и сега ми падна нешто. Јек слика, да, јек слика од членија Таро културно-уметничко центро. Романо културно центро, коригири нама, пардон. Овен са сте, томен си на почетно таро основи батарија Савкијек организација. Честити на ја. Ништо е музичарен, нашти никако убединален. Орхан, е музичарен никако нашти убединален те чутинен. Нашти 3 минути те чутинен. Добро, а ќе кана продолжинаја маре програмаја, кратко, пре него со Орхан, мангена те продолжинен програма или... Агјаре, Аднан, манглем тари музика те кералафи, таро култура, таро книжевност манглем те кералафи, како Сейдо мангле те кералафи. Канај сеамен, пошто член машкара менде, со мангена, те келен или те кера и програма подорик. Сар мангена ту мен. Би повикујнава ако шај авдиве амаро ценимо легендарно како Сейдо Сарсоджаненале, те шајте келе лафи тари музиката и култура и музика кери. Јек аплауз молим. Како Сейдовски. Океј. На неме пандек микрофони чавале. На неме. Шај се не те почале, али добро. Ако на неме, мора е ке микрофон. Кој? Ама туда морате вакире нешто тари музика. Наје проблеми. Ајде, Фади. Але вакер. Ја. Океј. Ако ватано значи амаро ценjeno Сейдо Рамадани, Андригилана. Ов Копетерне берша исто, ко друштво КАМ, Кигилана исто башалджа. Пеаманенца и сија мала лесре кола сонанеаменца канакате. Аба кавало време ке да одола маре мала олесре хема маре пале заедно каче да ме наđare иншалла. Осејдо башалджа ко прво од друштво КАМ, Анигилана со правдило те да ни англедере шовардеш верш. Олестро друштво о амалалесре исто вичиджапе оркестар КАМ. Акана дикаја е Сейдо Саројек пуро мануш, каклава шуже берша олестре, ефтавардеш верш. Динджа полафир соника више накабашаре. Со се обершалестре мукра отан пеону косе. Кова башалио чао селдини. Исто печаве се сабитесе со джирабджа од чао. Како Сейдо, месим чао тари шутка. А това значинала, ако некој успенела товал етаблиримо ки шутка, те на келтари шутка, а два значинала ек звезда. Значи, ако меѓанава е како Сейдо, ако пенџарава, ако шунава, памтинава лескини музика, а два значинала буд. Прво морате почату, пошто веќе ефтавардеш уем нешто години, дикава дека оджамотро на мангелате врегиналту, ова кергја ефтавардеш, ме да джанава дека сјам повише да таро ефтавардеш, али ја два шукар. Кеда оджамотро негојнела е састре. Мангелато е те штитинеле. Ама ме мора тоа искрено, козом берш и се како Сейдо овде. Козом берш си на 58 па шо ефта берш. Океј. Ама морате почавту ме да... Ака на тоа ко джанеама, усвари дека ме да си журналисти. Джанеа два, нели? Сетинеато?
Сетинето, нели, програма која кергјум, минум журналисти. Океј, а далеске журналистичко почива да искол. Егере. Бија мојтано, коте? Кигилана. Коте Кигилана? Ки Лолари Бара, улица. И улица Лолари Бара. Добро, и Гилана Бари. Океј. Дали потекнинела адаватаро однесаво потомство и музика? Котар тук кај музика баш? Па дите треба чира модал башаджа. Армоника, мо право исто башали керната. Ајде ли ме право те си клав дар бука башаджим право, тикно. Ајде те делао саксофон те башала. Те дали одоа време вакти. Одоа време, одоа вакти. Ајде. Сикали. Ама хармониката на нешто ја вер, дабурка ја вер, сарша и љубав према ко саксифони. Котара канако? Љубави нема ко саксофон. Ки грната па саксофон. Ја Јек искуство, кратко, шај, слободно Хари палал музика, да би тренувал шуко, гитара, браво. А кана качо за дуго сечења каја акава видеозапис, а далеске да ме гере джава Хари, на нете замерил магиор Хани, ако джаја Хари, ики автобиографијата како сејдо, со ска Савке Мануша, а Савке Мануша требало те почитујна, емта чолда јек тикно успомен. А јаре, иншало Аллах, нека деле састипа, вестипа, пе фамилија, то оламиге па на буд берша, састовесто. Канат морате ирана. Јек искуство, кога на сине да бука шукар, ки цело три автобиографија, ко музичко сфери, сектори. Памти не ли нешто? памтинава дисо од овока музичарја најне. Бакана саракана. Салтерне башалена черена. Те дали на кој кошутка нормално фета или звезда. Ама ту си јан огиланско фета. Океј, ти ранаме па нек јек лошно искуство во Киргјум, пример нешто кога се десалило па кој не се објав или нешто слично со на синетко баш шукар угодно. Постојнало ли савко нешто ки цело каја ако и ранаме палал кога латријан да саран да берш автобиографско нешто? Па дедани башал џамо онако како царте пренаптике гоја. Напорно триндиве бијав. Штар диве бијав. Напорно ли? А да лесте, хајде. Значи петак, субота, неделја, понеделјак, сабали бориче дела. Триндиве, штар диве објава. Напорно да. А на етерне, сарно на влеско пустра. Ава, морате поча, а кава слимине. Интересно. Папо унуку. Кај чол ишала за дуго сечење, поздрав. Сарине тона? Манафта но Селдини. Селдин, супер. Меда морате вакера уживи њукото башалиба. Агери, Селдин, шуно папо со вакела триндиве, штардиве башалиба, а вдиве ки музика и тано шов саки. Ефта саки. Максимално. Шајте замисленето, штардивете башале нон-стоп. Не ми синава кија генерација мли, биш ек берш, джо трианда панчда. Ем ке башалаја више таро шов сате ефта, ме ми синава деш дешудуј, холанена ли си неко холанела. Абе сојака во сати штар, тај сам морате джате башала. А те да не најнеа джар, на испинджан. И одоле се манге да бут интересатно ке јавава таро бијава чере, ке пучаваме папо, абе папо пенава вдико деш завршин джум. Чутин мочаво благо туке. И ме починаме те сав сарбе папо благо ма. Ја миш ме поштар диве миша чо. И сима пандајк, дика к нам. Како се идо? Искрено. Мора тоа искрено. А тогаш кога два време народо испоштујне најне ваверчане музичарен, а вдивеј вечитано ко господско ниво. Бива керава. А? Ме памтинава дла времеја дека малтретирине најне пео музичајрат. А? Малтретирин джевен, музикај, ајде башал, нон-стоп башалиба. А кана се пенела о, шов сати ефта, објав за ушинџап. А замислим, штартиве објав. Джапала Кибори, Ана Ебојра, Игран Кавријал, Игранка Карик. Ани Игранка кошатори, најне сало. Вршим дела нас са сапано башалеа, нема? Башала,
башала бала. Малтретиримо пијан, мато, мануш, вучинала ту лево, десно, малтретиринала ту. Оće doa, tačno. Hoću doa dinari su lao doata. А вде постојнала Савко нешто? На. И си ретки случај кај, намагава никак сте понежинав, и си исто кај нан малтретеримо, али ја Канада сарсетинама ме ачера ти башалджум, претере саво бијав, реслам и мануш, мачере ништа, ајде одма прво техан, значи ја вер поштовање од вајтано дикенато ја верчане, а тедна не од два време и не кочика. Та морате паштове ленгетелете башале. Сетинаама бине. Ки бина башале на синето мене. Bina jače, na bina obavezi muzika kiš. Nakana te çelav, te çelav anti boriya kal. Normalno ki bina başala. Na ne sarakana moda, moderno. Значи еволуција дефинитивно постојнала. Значи кога два време хемакана ако нај паралелно те векера паралела те вршиналпе, а налапе одлука. Мене дженум дека туда башалеа си не порам. Англијне башалджу, махана вишина башал. Со башалеа си не? Талбука. Аха, па томен музичајра, фамилиарно баш фамилиарно. Како седо, кад би авдие дикеа вакерман ги нешто кото живото со накля. Сојне тук е нешто со увек качолте го ѓате ко музичко свето. Sad mislim. Не са ви ситуација, не са ви случка со доживинѓа. Te dani o životu. Janea sam nakljam, na janea tu terminan, amen nakljam. Poslovanjine, respektine. Hoće do amagavte večera put, nakljam šukar. A kada saru mi džepe. Со башале не пеко од ова време, само жандрија. Со башал сај музика. Sar say. Pa purane su basalcilja men, hoću sudu su basalcilja. Feta, kola, basalcilja, sam. Неат, гаши неат, акари кушемо. Ja, odova purane, korane, peštrefija, gulabuća. Кај тренири не насине, кај проби не насине. Çere, armonika, darbuka, ağaçı da. Джимбиши да сине тумен кодова. Cimbişo bak. Соске авдивен на не више джимбиши. Gitara kana. Еј гитара. Ама оја. Джимбиши дженете башале? Ама авдие фалнела ки музика джимбиши. Па те да не неа джар по више чалгија башалепе, джимишене. Чалгија значи ни кора не буча, више. Ја канаме ми синама те да гаджикано певачи, сар на пример нековеле се локи по Шабан Шаулич, накашти джимбишјата и кловјан гломануш, нашти. Мора Дике, и си разлика значи, а? Како се идо, ачаднан, јек пучива и сима. Дали си не е класика, барем се ти наама, дека секој јек джимбишлија мора си не коранете джанота гилава. Ja, obavezno cimbišlija, kađilabi korane. Значи, обавезно си не до. Тачно е дова. А приметинена и разлика, значи, јек джимбиши, ако джанота те башало, мора да ока шукари тонажа, те пенджарали корани музика, хем коране да те гилава. Джанеа на два шунгјан, со ова кергју? На. Сој пошукари гитара или од джимбиши? O cimbiş yaverçanı. O cimbiş yaverçanı. Açodya butibe. Selver açodya butibe. Sevgili, obsaso šenaneam but vreme, ама кна начинал дали на каджа no девати. Ачетан ке jer me pantinava că din om deșue beș deșovine sar pocine obiavte bașali i cescalița catem cela în bașali. Nasu i ajara chilol. Ama sebebi of emangeder suine o miftari rametlia mate pava buso jana bucha bušu karine. I kod vame počinju pravo sevgul so 11 dali 12 godina te prava vijek folklori. E čajenkro, e čavenk.
А мен каджако книжевност, да каджако фолклор, да, а давајте на јек делотари програма, ама е како се и домангавате пучав сојтано и маханатари чачкалица. Соске чачкалица. Па, тоа черапко доа данденге, со, джано, месики. Па дек некој бива керал дека а да те контролира не, а исто те нервоза да, то концентрација да, некако мора ти калела, некој ќе меко керава ко пенкало. Ко пенкало и керава им најши концентрација си има тогаш кога си има нешто ко вас. Шајадва да те асоцирано пагере? Дека и чачкалицата не јек дело да лестар? Ја, браво, оживција сме. Мислам дека ракле. Да ви те вака нако заклучно па наек пути, мангава само те захвали нам. Тари шутка. Каса и ситу најш кас бидели. Меѓанава дека исто доста амала пријателја. Тари шутка којто ке најомилено колега. Па, ами шутка о Рамко. Со джилабе олеа, ке ди келама, ке ди кавале. Добукабеша. Верни. Авдиве кад би мангене те башале. Касе би манге сине јек дуети те башале, јек дуети. Па сарте пена акана. Акана те башала, не? Па, да, па, фета е не те дани, фета на. Па, па шаќава чера Сариенца. Мена шука. Сариен. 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 Али меѓанава кај да се... Ајде. Меѓанава тачно е кај ме па посо флеко ко срце од вајтано бабо Сулот али Приштина у Раметлија. Аплос. Овна манглјате те перавол ника сама, значи е како сулјоја би магесин ек дуети. Кава чера. Ме олесло стил Раметлија ке долиѓуте башава лесло стил и пенџа шенге пеџимишлијасе. Да не манге се го коромандиче. Оправо. Чилум чере королесте. Долиѓама, чуминџама, ту и нан мо заменико. Официјално заменико како сулјо, значитано како сејдо. Свака час. Дигекана, на верујнава дека осетињето шукара, расположимо сен харинери, а кана кераја харилафи. Океј. А мен де попознато и тано, меѓу звезде, јек звезда Царсојо Ферузи, Царсојо Папазов, Иво Папазов, Ибраим Папазов, Иво Папазов. Кота леја и не, а да е инспирација баш и музика. И си ли нешто, пример, нек фаворити, кога сој не туке тогаш со баша леја сине? Иво Папазов. Знаја дека о Ферузи копирала и не ле. Ибраим Папазов, ле копирала се. Ферузи нормално. Башал га некојаш е Ферузија? Ја башалчу е Ферузија. И нето ме пандеектари гилана башала си не грната. Бистари, она сери. Не, саксафони. Она сери. Баша га некате на сери? Последно питање, после джајама репрограмаја. Јекитано, а дава, и си ли јек неостварено желја е како се идо? Ко по живот. Туке шукар са ја са Хелам Меѓанава сукаро делов. Оле стар јек ке черчумо оле лаф и сиек дуј курке сети на мама. Пенџама ге мочаво и сима бучефи ке чедена пеаджаро рома, пошто шунџао како селвери ке авинџапе, черџа бучефи. И миш ишала стално аџартово кај ка чедаме на мену рома са јектова, било дали гиланско, врајнско, сурдуличко, па бујановачко. Сате ова јек, со се амен јекинам. Некој са 100 ека плюс, е како Сејдовске. Некола ми ги са 100 ве 100, ов са 100 како Сејдо со сеанси некате. Иншала која вера прилике
Кади каменем ка шунаме. Екана. Джея подари камаре програма е кратко вовет камука туке те шајте керела фитари старосо. Ако шајте беше лако нашти. Океј. Јек интересна тема која се пиравала буд баројка значај опоштојба маш како Рома. Значи јеке кеја поштовање која со танојек тикно проблеми генерација ендар би мангав си неавдие тешуна исто тута а калестар те керелафи. Јек аплаус молинато. О састосали. Шукар алинам ги ромален мејнумо Фарука Драгилана па мангава ту познавтуме не сова со амен орома промиџама маро карактер ема маро мишлење премо амаре поредера тако рече. Од овај тано јек со амен а катеки немачка шајте вачера со исјамен са. Андро паре па џио стања. Џио чера, џио шуже ворда. Па ем шужо живото бути си амен. Значи амен на неаме нијек поштовање према амаре поредера. Например, акана о анани ме анане џанава андромле тикне берша. O anani vacheri mage so amen amare amala so baridam ki mahala amen inam disave mirna chave ama hineamen poštovanje premo poredera jan ali akana kala terne me dihava so niko nikas na janela hem niko nikas se napenela zdravo kako kainan so čereja bilo to volo do vas Kopačko bilo to volo do vas Gilansko so penđao čavo Vranjska Bujanovačka pa skoro sajromen. Jedino кола черена панодија сајгија чиле, амен, упредеро саранду панч, па џио доклешај, оберша. А кала тикнедера амен да рано тријанда, например, аракеја те како среунуко, а нико напенела, например, аканака черамге клафи, кратко те објаснирам туменге, аракаме негде, nije камаро ром, најклјола, например, од чаволестро, тавелко романде, и мангете пенел како му датва чирджамаге тутар. Тујнан метет какро чаво, например, му таваото меге. Од ова джиакана ника се на те си сајло. Од олесе магавате пенавто меге, те поштојна е поредерен, те мага е поредерен, те пенџарамени фамилија, романен, о паре, о чера, о ворда, од ова тано са пролазно. Меки гилана заврши џум занати сар вулканизери. Например, те наместина в гуме. Ама, акате черава бутик Орайнигон. Ама мани сима панодува поштување премо пуре. Черејне ке кабеша, чај тумен сетинела тумен, кој ано тријанду панч саранда, ке кабешате хамаројне, сар соба черджаме на неа којек џувечи амаре баба и нека спреминен, качивен, сараканата вачера вие какања, амен о чаворе качива тријанда вастандре. Амен о биш чаворе, ема маре да ја, саре ковенчале. Акана, ке да велат, ке на пример да е гост, амен чоја, пина тањирија. Сар ми си неја трина мала подешна ја. Ија, тријанда. Тријанда унукија чаве, царе аднан. Разумија? Ја. А канака чива тријанда тањири, а нико чало на коштел. Од ова само магнум това черав, мабистрен амаро живото, сар со и не англе, ако наставињам пале джаре пури деренца, пале коволамен, веренен со коволамен, ама сар со педжа маре пуре, сар качере, а джарка доджа чере. Овен састе, од обаро манда. Прво, дозволен те поздравинав, јеке музикаја, о прал о Измири, мило манге, авдиве, чести манге те упозненавтумен, те презентиринавтумен ги Измире, јеке прекрасно гилјаја кова сока
овка споединок пошкар начин, најшкар начин. А значи ко оркестрите на овда? Геланско. Добро, значи. Поздрав, брат. Каре, да? Ајме. Дури паскри сопра барвали Живко чирикляно туди си Иси паре, иси хајбе Ама нане даје ајбе џајбе Иси паре, иси хајбе Ама нане даје ајбе џајбе Парде овел падем кафајро Нане манур јековловило Дур бучај литеке рал Ми сафирили акалте камера Дур бучај литеке рал Ми сафирили акалте камера
Браво, свака час. А кај гели мукила трагја и те како? Кај гели мукила трагја. Амен, скоро готово ко крајот тарамари ератутни програма си е. Пре него со капанулта кај програма би магапсене те повикујна ве аднане, а кој тано кате? О аднани на не дате? Со. Обавезно, ама о аднани на не кате? Авдивеј сјам премиерно прилика, јак премиерно прилика, после да во каберша, те шунај како Сејдо, ко најшукар, најсветло те си каупе и чачкалица матри. Јек тикни молба, тароа не усети нама сар ко бијавсиум каки. Мада, насиуме оки. Агјаре, однани замолинела, ако шај те испоштујна, јек бути, ка замолинав Саринен, само кратко, ако шајте шунамен. А ако шајте шунамен кратко, само кратко. Окей, агјаре, јек молба и сјамен ту уважина, те сикава јек тикно чест, како Сејдоске, а дали со коушта Сарине, какела коаква оро, шукаристи каке, шукаристи ми баске, шукари баши о наратевен извештај, шукари тано за са. А далеске, ајде уштен Сарине, ка замолинавтме коаква колоте келен. Ио Муршада каја страна опралја, неко уштен Сарине, ајде, Сарине, никој не со тебе шелвиш. Само акаваја макалеја завршинаја. Ајде, Сарине, на не везе, а стараја мен кераја гужва и тој то, ме да наджанава. Хајде. Као уштен Сарине, а каја страна со ангеа Орхан, па ту треба да тебе кереленги. Оха!
нема хари? О, супер. Окей. Ове са сте, ме мислева дека уживинген, ќе вдисутни програма. Аднан, поправно тук е требало па на те да лафи, да би те шете завршинил пе? Или? Окей. Авдиве, о Аднани, сар познато борцо баши култура, романи, книжевност, поети. На, мангава прво, ме мангава само кратко, ако шај пре него ска завршина, амаре програмаја. Мангава па најпути мо задоволство те споделинав туменцара далеја со канајавинав, јеке романе борцо, јек романо активисти ко боринала пе буд берша волонтерски пизо паре. А тоа мешај само те подпишинав. Некој кој со мукела по приватност да би те шај волонтерски те престал ероменги. Јектаро најважно со требула савке манушеске лескро труд ти споштојнале да леске ек бару респект джико амаро прал Аднан Саити. Ек поздрав. Поздрав Севкин, ме бива черава, че Органесри Желја по Ариу Спинипе, овда шеу зоаменте те авела комангела, те на форделя Аднани Андрисала, хем Сариенда, ме би дава е критика маре роменге, не само кате ки Немачка, него ки цело Европа. Овен са сте стари со Ален, те захвалинапе организација ке Амаро Дром со финансиринџа акава Амаро догаѓај овтото априли. О мерџање купов. Ја, поздрав, некој са сте. Ем тумен саре со Ален, овен са сте. Јек меда би мангав си не само те поздравинав, те се намикерав иницијатива, односно и организација Амародром, кога се омогучинела, амаре неве организацијенге, е кооперација заедно меморандумијата подпишнемпе. Секој ек неви организација која се починела, джанаја дека паротано, али опреля таро Амародром увек и клона ко сусрет асавке организацијенги. Аки мандарда, мангава те поздравинав Ерџане Јакупов, Амал, пријатели, друштво, хем јек Манушкова со увек омогучинела дела просторија да би те шај те таблирали немпекате оневе организации. Декен организација постојнена, повише организација, романе. Али хари организација си кола со заедничко бориненапе против антициганизмус, против дискриминација, против свакодневно конфликти, хем конфронтација измеѓу германција, јавернација, хем моменда сар етничко мањина која со насием добука акате со боринаеме свакодневно со дискриминацијенца. Кратко дозволен само те захвалинама па најпути баш Аднани, те захвалинама баш Орхани, кога со Авдиве повикуњема тоа виек дело медатар акаја случка, односно акаја шукар иницијатива која се организирами. Манги чест увек кога со шајке ко рамките ромре могучности тоа и медакате. Иако тари шутка на постојнала шутка гила на Србија. Амен сим сајек. Некој сватинала кава, некој на. Така да англомануша, англодевел, англоинод, јаверада нација, амен сим јек нација, да јасани Рома. Овен са Степан пути, хем јеке шуже хороја ка завршина алдисутни програма. Овен са сте со сенсен кате поздрави. Аки, о Селвери. Оркестар Селвер хем себо специјално туменге. Јек шужо хоро. Уживине како прекрасно хоро.
Јаша, о како косо како, пикава померако. Идемо, Јаша Садин. O како косо како, пикафа померако, о како ке Америка, те овен састе саре орома, овен састе соален. Емо сервери некол састо. Ајде. Studio.